Answit, kouma nou ti dir an pasan, setiem pwin, li pe koz kont Larabi, nou bann petrol 13 dolar. Kan bann dimoun pe krwar petrol 100 dolar, nou, nou donn li 13 dolar, li vann sa 100, li gagn 87 dolar pou li. Eski vremem sa? Linn al tcheke, al la kot meyer, oubien linn met enn pri par li, al la kot meyer. Alor li ki li pe dir, kouma nou dir an pasan, Larabi pe fer enn erer kapital. Li pe deklar ki li pe vann, vedir petrol 100, sipa ki ete, anverite li pe vann li selman 13 dolar avek ki ete? Avek Lamerik. Lamerik pe gagn konbien lor la? 87. Asra ki pe trouv sa enn krim. Eski vremem sa pri la, li inakseptab? Li enn pri ki napa bon? Li pa mo domenn. Parski, vedir, kisannla inn dekouver petrol la dan sa pei la, kisannla inn amenn so masinn pou fouye, kisannla ki pe travay, lot, lot, mo pa konn, mo pa dan sa kiksoz la. Eski vremem sa pri la, li inakseptab oubien non, mo pa konn nanye. Me mwa, kestion ki mo pou poze, me sa bay ki pe ekout twa sa kozri la, Fajr li napa fer, li zis kontan ekoute. Kan linn ekout sa la, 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 ki Larabi pe vann petrol extra bon marse avek Lamerik, eski landime li pou leve, sa pou insit li pou leve pou fer namaz Fajr? Sa madam ki napa tro kouver la, kan linn vinn ekout twa sa kozri la, linn tann sa kiksoz la, eski sa pou, kouma dir, ankouraz li pou ki demin li kouver so lekor? Non. Alor, be, ki relasion ena ant dawa e sa kiksoz la? Alor, nou trouv ki se enn dimoun ki li ena enn sertenn maladi dan so leker. Parski, eski nou dir Larabi li pa fer erer? Li fer erer, boukou erer li fer. Me kouma dir, parmi so bann erer, li pe vann petrol tro bon marse. Se enn erer. Ki erer Larabi Saoudit? Ki bann mizilman dan Lil Moris bizin konn sa? Ki sa avanse pou zot? Ki relasion ena avek dawa? Alor, li, li pa kapav, li bizin vinn koze, li res laba, e li vinn koz sa bann koze la isi. E bann dimoun, kouma dir, zot zis kontan apresie sa. Get kouma li koz konsernan Larabi. Si nou krwar sinpleman kan enn dimoun li al kot kabar, li demann dwa avek enn dimoun mor, se sa ki apel akida pa bon, nou pa konpran ki selwi ki li mars avek lennmi Allah, li pran tou so lekonomi, li donn lennmi Allah, li pran tou so finans, li donn a lennmi Allah, li mars avek lennmi Allah kont mizilman, sa osi, apel sa akida pa bon, nou pa konpran sa, alor nou pou fer retar. Mem kan nou pe dir akida pa bon, nou fer retar. Nou pa pou rant dan tou seki li pe rod dir, parski nou pou koz lor la apre. Ladan li pe dir, Larabi inn pran tou so lekonomi, inn donn Lamerik, linn pran tou so finans, linn donn lennmi Allah. Larabi inn pran tou so lekonomi, linn donn lennmi Allah. Larabi inn pran tou so finans, linn donn lennmi Allah. Eski se enn verite sa? Enn mansonz. Enn de bann pei ki ris dan lemond, ki pei sa? Larabi Saoudit, alhamdulillah. Li pe done, li pe done, li pe done. Me si li ti pran tou so lekonomi, enn koze gonaz, initil la. Me dimoun la zis kontan ekoute. Enn pei, bann pei bidati pa fer sa. Enn pei, bann bidati kouma Lezip, oubien Lirak, oubien Lasiri, oubien tou sa bann pei bidati, bidati ki ti ena la, oubien pa bizin boukou, bann pei kafir, nou dir pei Mousa, enn pei kouma Moris. Eski li pou pran tou so lekonomi, tou so finans, e Lamerik, ala mo pe donn twa sa, eski li pou fer sa? Me ki sa gopia ki fer sa la? Wi, ena enn gopia, bann Saoudien. Ena enn gopia, Saoudien, li pran tou so lekonomi, li donn lennmi Allah, li pran tou so finans, li donn lennmi Allah. Dimoun ekoute mem. Enn kiksoz ireel, enn kiksoz fos, enn kiksoz manti. Kifer bizin koz manti lor, vedir, lor Leta Saoudien, parski li ena maladi Khawarij dan li. Alor, li aprann koz enn tipe avek lazistis. Wi, li ena sertenn bann relasion avek li. Lamerik gagne, Saoudien gagne. E, vedir, kisannla pe gagn plis, kisannla ki pe perdi plis. Ah, sa, pa mo domenn. Mwa, mo pe dir, eski se koufr oubien non? Enn erer de lapar de Larabi. Li pa bon, li pe fer sa. Mo ena pou dakor, mo aksepte. Me ki sa profit bann dimoun? Ki relasion ena ant sa avek avek da'wa. Answit nou dir ali, Larabi pe pran tou so finans, li pe donn lennmi Allah, li pe pran tou so lekonomi, li pe donn lennmi Allah. Ashraf Jannu, kot li gagn so finans? Ashraf Jannu, kot li gagn so finans? Lamerik, non? Hein? Dan Moris, non? Kot li gagn so finans? Larabi. Be Larabi pe pran tou so finans, pe donn lennmi Allah, be parmi sa bann lennmi Allah la, kisannla sa? Ashraf Jannu. Ashraf Jannu, li enn lennmi Allah. Parski Larabi inn pran tou so finans, li'nn donn lennmi Allah, be to pa pe gagn finans ek Larabi, twa? Be ki to ete finalman? Donk, kan enn dimoun koz gonaz, kouma vedir inplikasion de sa? Enn dimoun dir, non, koze la pa vedir sa. Bay. Me koze la pa vedir sa, vremem koze la pa vedir sa, parski koze la napa bon mem. Pa enn koze pou koze sa. Me li, li rode mem bann pwin pou kraz latet Larabi Saoudit, e ki li koz gonaz. Lot plas, li dir,